Mă sa mơnŭm kơkuh kơ jih jang ayŏng amai adơi lĕ ƀing găp hơp iêng. Snăn kâo tơlơi ƀiă kơ tơlơi hơdip, msĕ si djŏ hlăm anăn Yôsep, hlăm Yôsep. Snăn drei ƀuh Yôsep ñu mâo 12 ayŏng adơi, wơ̆t kơ ñu, ñu jing anak luč mơ̆ pia. Snăn Yôsep anai jing ayŏng adơi ñu sĭ ñu ti phung Madian, phung ñu pia anăn, kông ƀuông ñu pia. Msĕ si Yuăn pia, Đê pia, phung blư̆ mnia, nao ti Ai Cập dih, Êjip dih. Snăn sa hruê anăn jing, msĕ si ñu dôk huă asei leh ñu ƀuh phung Madian anăn jing găn anăn leh anăn či ayŏng adơi ñu sĭ ñu ti phung anăn ñu mâo 20 dŭm prăk. Snăn phung anăn ba nao truh ti Êjip dih anăn sĭ kơ Phôtipha. Phôtipha anai nă ñu msĕ si cảnh vệ của Pharaôn. Snăn Phôtipha anai dôk hlăm sang Phôtipha anăn jing Phôtipha anăn ƀuh tơlơi Yôsep huĭ mpŭ Aê Diê leh ñu ăt tôn trọng Aê Diê mơh. Snăn ñu brei Phôtipha anai ñu pia si ngă, ñu ngă pô kiă kriê dơ̆ng dăp kơnăm ñu pô. Snăn yơh, Yôsep ñu pia được phước. Snăn ñu mâo hruê mdê mlam, mâo hruê mdê ñu pia mlan, mâo hruê mdê thŭn anăn snăn msĕ si mô̆ kơ Phôtipha anai jing hưp čang kơ Yôsep. Sa dua hruê ka, tlâo hruê ka, nanao nao truh hruê msĕ si mâo mơ̆ kŏt mâo mơnuih ôh. Snăn ñu dlăng ƀu mơnuih ôh, mô̆ Phôtipha anai kơmiêt čang kơ Yôsep kơ mdlê ñu pia anăn tôm tăt đôč. Snăn yơh, Yôsep anai msĕ si ñu huĭ, snăn ñu hnuh đuĕ mơtam jing ao ñu jing mô̆ Phôtipha anai djă. Anăn yơh, ñu ur mơtam ñu huĭ, ñu pia măt măt čun ta, ñu ur yơh. Ñu lač anăn Phôtipha anai ngă tơlơi hêñ mlâo kơ ñu, Yuăn pia làm nhục nhã kơ ñu. Snăn yơh, truh kơ ung ñu wĭt, thậm chí kơ Phôtipha wĭt ñu ră lê. Ñu hmư̆ ôh asăp Yôsep ñu hmư̆ ră lê hmư̆ asăp mô̆ ñu jing gơ̆ sang gơ̆ gia đình gơ̆ jing msĕ si ñu mă krư̆ Yôsep wĭt hăng phung ñu pia krư̆ dua čô phung hầu hạ mtao Pharaôn. Snăn yơh mông anăn msĕ si ñu dôk hruê mdê mlam ƀơi sang mnă anăn si ngă, mâo phung dua čô tơm pơ anai pŭ ia, pŭ yôh, pŭ ƀañ čhañ kơ khua mtao Pharaôn anăn jing êpei. Snăn ñu êpei anăn ñu ră lê kơ msĕ si Yôsep, anăn Yôsep mblang hlăm êpei anăn. Jing djŏ tui si tơlơi Yôsep êpei anăn drei ƀuh. Snăn msĕ si kơ mdlê tŭk tăt. Snăn ñu wĭt. Ñu wĭt anăn mâo hruê mdê mlam, mâo hruê mdê thŭn si ngă. Snăn yơh, mtao Pharaôn êpei, tơlơi êmô wang, tơlơi mă jing mdê. Snăn yơh, si tơlơi anai. Anăn ƀing đơ̆k kơdơr anăn, dôk sang mnă anăn mâo pô ôh, kơnơ̆ng ñu pia mơnuih Hêbrơ, phung Yôsep, Yôsep yơh thâo mblang, anăn iâu kơ Yôsep, Yôsep biă. Anăn Yôsep mblang tui si ñu pia anăn kơ tơlơi mblang djŏ. Ñu pia anăn 7 năm được mùa, 7 năm được ñu pia anăn đại nạn. Snăn yơh jing Yôsep yơh, bầu Yôsep yơh, chọn Yôsep yơh ngă bruă kơ tơlơi kiă kriê. Snăn drei ƀuh anăn Yôsep anai anăn êlan ñu trŭn ƀiădah drei ƀuh, ƀiădah Yôsep jing êlan đĭ. Snăn Yuăn pia anăn tui si hlăm chủ đề Yuăn pia anăn, chủ đề ñu pia anăn một tù nhân trở thành tể tướng. Anăn ñu msĕ si ñu dôk mă bruă kơ Pharaôn anăn jing Pharaôn phong ñu jing tể tướng, jing ñu dôk tơgŭ sa čô leh. Tức là tơgŭ ñu dưới, Yuăn pia dưới mtao Pharaôn đôč ñu, sa čô đôč. Ñu trên ñu sa čô đôč, dưới ñu nghìn người, trên ñu một người thôi, Yuăn lač. Snăn yơh drei ƀuh kơ tơlơi Yôsep anăn. Bruă Yôsep. Snăn mơ̆ tơlơi kơ Yôsep anai msĕ si tơlơi Đêga drei đuĕ čih đăk tơlơi ta siam anai. Si tơlơi anăn leh. Anăn drei ƀuh mă, si ngă ayŏng ñu, adơi ñu, sĭ ñu leh. Anăn drei ƀuh msĕ si câu chuyện, drei ƀuh Xuân, bà Y Xuân, nao mă bruă Ả Rập Saudi msĕ si Thái. Anai nao Thái nao čar Mi leh. Msĕ si hră mơar mơ̆ng Việt Nam dih nao mă bruă ƀơi Ả Rập Saudi, msĕ si arăng pia anăn hợp pháp. Wơ̆t kơ Xuân. Kơ pă Xuân, Thái. Ƀiădah arăng ƀuh tơlơi anăn ñu pia kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai ñu buôn người. Lao động. Ñu pia anŭn si kơ ñu laĭ. Ñu pia anŭn ép buộc lao động. Snăn ñu sĭ mơnuih. Tơlơi ñu sĭ anŭn hŏ, rơpia sĭ anŭn. Pi ñu laĭ ayŏng adơi anŭn, kơ tơlơi ayŏng adơi, sĭ ayŏng adơi. Anŭn drơi ƀuh một đồng loại. Yuan đe ti lăn dap ngư Tây Nguyên drơi ƀuh 54 dân tộc. Ñu pia anh em. Ƀiădah, si ngă phung Yuan, phung kơnuk kơna cộng sản ñu čang ngă đe kơ drơi. Si đồng loại mơ̆, drơi mơnuih djơ̆ drơi asâo ôh drơi, djơ̆ êmô ôh, djơ̆ ŭn ôh. Ñu ngă kơ drơi mơsĕ si čang ƀơ̆ng đeh drơi. Anai, snăn yơh drơi ƀuh câu chuyện ñu ƀơi Yôsep anai, krip djơ̆ mơsĕ si câu chuyện Đêga drơi, jưh đăp drơi lăn Thái Lan anai. Snăn drơi hrơi pơ anai, drơi pơ Thái Lan anai, drơi ƀu čang hrơi ôh, yua dah ñu pia bất đắc dĩ Yuan pia, phải buộc phải rời quê hương để bảo toàn mạng sống. Snăn drơi đaŏ, mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào, bỏ đạo, đổi đạo drơi. Anŭn drơi đaŏ ñu laĭ drơi đaŏ kơ Fulro. Ñu drơi ur driâo kơ tơlơi ôn hòa ñu laĭ drơi muốn lật đổ chính quyền, phá hoại chính sách đoàn kết, lŭm ta ñu laĭ drơi đối tượng, snăn ñu drơi, ñu brơi drơi chọn hai con đường. Con đường thứ nhất ñu laĭ brơi drơi lui tơlơi anŭn ur driâo, brơi drơi lui đaŏ. Laih ñu brơi tơlơi drơi mâo tơlơi đăp ơnang. Tơdah drơi dŏ đaŏ, drơi ƀu hmư̆ asăp ñu ôh, lŏ drơi lŏ ur, lŭm ta ñu pia drơi ñu pŏk tĭng êlan tal dua ñu brơi drơi nao krư̆ nao. Tŭ săm nă wang đa 7 thŭn 8 thŭn. Snăn ayŏng adơi đa anŭn ƀuh tơlơi anŭn jing lựa chọn jak đuaĭ tơ ƀuôn sang. Mơsĕ si kâo pô mơsĕ mơ̆n. Jak đuaĭ hrơi tơ ƀuôn sang. Ti tham ƀuôn kăn, ti Thái Lan anai, jak hĭn kơ dŏ tơ ƀuôn. Ñu duah mơneč lăm ƀing djai drơi. Si ngă drơi ƀuh. Ăt mơsĕ si câu chuyện Yôsep anai mơ̆n, kơ ƀuh. Anŭn anai lu ayŏng adơi hrơi tơ Thái Lan anai. Đa ñu pia anŭn 5 thŭn, 6 thŭn, đa 7 thŭn, đa may mắn, đa ƀu, 2, 3 thŭn, ih nao hĭ tar tal tlâo. Nao tar tlâo si ngă, mâo pơ̆k prŏng sang prŏng, prŏng sah. Đa anŭn thậm chí ñu pia anŭn mâo bruă kơnuă. Snăn mơ̆ ñu pia con đường, mơsĕ si Yôsep ñu thành công. Đó là con đường thành công, đó ñu pia nghĩa đen á, ñu mơglê tui si tơlơi Ơi Adai blŭ. Còn nghĩa bóng drơi ƀu hmâo hlăm tơlơi hơdip anai. Đó là nghĩa bóng ñu pia. Snăn drơi ƀuh anŭn, tơlơi bi blang ênuk anai mơsĕ si ƀuh anŭn, mơsĕ si câu chuyện mơsĕ si drơi á, tơlơi drơi trŭn hrơi tơ Thái Lan anai, tơlơi đuaĭ kơ tơjuă ngă sat, ênuk anai. Đồng loại ayŏng adơi, ƀiădah si ngă ayŏng adơi, ƀing djai ayŏng adơi lŏ. Anŭn drơi ƀuh anai tơlơi ñu liên quan chính trị, lý luận. Lu anŭn ta. Anŭn anai câu chuyện anai là ñu pia anŭn liên quan mơsĕ si truh kơ drơi anai. Snăn ayŏng adơi anŭn suy gẫm hlăm tơlơi Ơi Adai blŭ anŭn, drơi ƀu suy gẫm ôh, drơi ƀu hiểu ôh một.